Shvngbe svng pàmvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni lvmàng tìyø̄ taq nø dènila Budau gùrwang mè vdùng nìnàrì taq vkǿn we zø̀nglì dvjv́ngrì dang tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Budau gùrwang mè vdùng mvrìng vrv̀m taq nòngwàrì polàng taq yoga bø̀n we svng shá lúnshìe. Dènila lùngshàyang mvrìng taq gø nòngwàrì polàng taq yoga bø̀n nø shì we shv̀ngkà svng gø shá lúnshìe. 26 ni chuqshvlá 2022 nøng Budau myuqnè lùngshàyang mvrìng vdùng taq nòngwàrì polàng taq yoga tiqlùng vkǿn nø bø̀n weí nòngwàrì shìe wa nø mvrìng vsvng tiq pèí shø̀ nò we svng PNG shv̀ngkà tìyø̄ taqkèní gø shá lúnshìe. Lùngshàyang mvrìng taq bø̀ng mvsháshì we yoga tiqlùng vkǿn nø nòngwà vbì go yanila vdùng taq shì bǿì. Wewa mvtaq Budau myuqnè mvrìng vrv̀m taq gø nòngwàrì polàng taq bø̀n we yoga tiqlùng vkǿn nø mvme vsher we svng yv́ng lúnshìe. 26 ni chuqshvlá 2022 nøng polàng taq yoga bø̀n rvt shì bǿì we nòngwà tiq go svng mvrìng vtv́nglap svng shà lò nø løpmaqmà wa nø lùngshàyang mvrìng vsvng tiq pèí shø̀ nòe. Budau gùrwang vdùng vkvt dø nìnàrì taq gvzà svre dvké we bø̀ng mvsháshì we polàng yogaí shì nø vsher we rvtø̀ taq nòngwà sharì nv̄m we wv̄nnv̄m we vyáshì ràe wa nø paqzí dvkø̀m nø dvshat we v̄le. Vkvt nìnàrì taq bø̀n we yoga lòng nø vsher yòr nø shí gø gvzà lvwv̄n we yoga tiqlùng íe wae. Nøngmaqí mvsháì we shvràrì taq gø shí vdue. Nòngwà sha vwùò nø na mò we shv̀ngkàrì gø tá lúnshìe. Wervt màshá yv́ngkèní nv̄m lú ngò we nòngwà sharì mvwv̄nkélv́m vyáshàì wa nø gø dvkv́me. Vrá nø Budau myuq vdùng Jun shvlá 13 ni dvgvp bø̀ng mvsháshì we polàng yogaí zā we nòngwà tiq go Gònggùtòng wv́r tiqlùng taq yv́ngshì bǿì mèpvng nár vní nár mèpvng mvrìng vrv̀m taq gø vshel nø bø̀n lú ngì we svng yv́ng lúnshìe. Budau myuqnè Huku wv́r taq gø bø̀ng mvsháshì we polàng yogaí zā we nòngwà tiq go kaq zì lvjà ngò we shv̀ngkà gø tá lúnshìe. Vrá nø vsvng kaq nø mvgú wa nø gø shø̀ nòe. Iwe shóngshø̀ng we vnvm chvngmaq vkvt dø zø̀nglì dvjv́ngrì vkǿn we rvtø̀ taq nayáshì lòng nø zì gvbà tiqlòng gø íe. Shvngbeí shiqshà mòngzø̀l lòng vtōshì laq lú ni shvngbe svng oqà.